Assalamualaikum guys, kita akan menyusuri kampung Kimanis Papar. Jom kita jalan. Jalan kita di Pan Borneo belum siap lagi, dijangka siap 3-4 tahun akan datang merintasi kita punya tanah kawasan. Dan sekarang kita menuju ke Kimanis. Pemandangannya ini kampung kami, yang sebelah sana kampung Padang Kumalik laut, yang sebelah sini kampung Kumalik darat, tempat kami. Oke, ada kereta tak? Kita akan jalan. Inilah dia Bengawan. Sekian lama PKP, anak kita nak bawa berjalan-jalan naik bukit, katanya sekejap saja. Jalannya ini di sini, jalan sini boleh juga masuk di kawasan kita. Ini kampung nyaris-nyaris. Ini masih lagi kawasan Bengawan, kawasan saya, kawasan kelahiran saya. Nah, ini jalan baru Bela. Hari ini alhamdulillah cerah, cuacanya, suasananya yang hening. Alhamdulillah. Masih lagi kawasan kami Bengawan. Kita tengok supirnya senyum saja. Ini tanggal 13 Desember 2020. Besok hari kelahiran saya ya. Allah ya Tuhanku, terima kasih kerana masih lagi bernafas sehingga sekarang. Mudah-mudahan esok dan hari esoknya semoga diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini dia, ini masih lagi kawasan kami guys. Kawasan Kimanis sudah, Kimanis Mendahan kan? Kimanis. Ini kawasan Kimanis. Yang tinggal di sini kebanyakannya suku kaum Brunei juga seperti kami. Ya, rumah-rumahnya sini jarang-jarang. Sebab peninggalan tanah masing-masing. Ada juga perkampungan di sana. Jadi oleh kerana di sini Brunei banyak, kita akan mencoba campur-campur lah supaya semua paham. Sambil belajar bahasa Brunei, mari ikuti. Nah, ini dah masjidnya kampung Kimanis.
Kimanis. Coba. Oke, betul. Nah, ini masih lagi Kampung Kimanis sebelah lautnya. Ini Kampung Kuna Kimanis. Oke guys, di sini kita aku mau menaiki jembatan yang wow. Ini jembatan Kimanis. Sungainya kabut. Aduh. Hujan dulu. Mau beli diesel ke kereta belakang. Boleh. Sensor saja. Nah, ini jalan simpangan mau masuk ke Kimanis. Oke guys, Nah, ini jalan ini tembus je ke Keningal kemana? Tembus ke Keningal. Jalan-jalan sekejap. Buang Limas. Selama PKP pagi kerja, petang balik, dan seterusnya. Bila cuti, diam di rumah sebab kita takut COVID. Tapi sekarang ini kita jalan-jalan dulu menyusuri, kasih time untuk stres, hilangkan stres, tapi bukan singgah. Kita jalan saja, jalan Kimanis. Ini tembus di Keningal guys. Di sana nampak di Banjaran Kroke kan Bang. Banjaran yang tertinggi sekali di Malaysia, terpanjang. Banjaran ini sebelah Banjaran tuh Indonesia kan, Kalimantan. Ya, sebelah Banjaran tuh Kalimantan Indonesia. Ini ada pembangunan baru. Nah, ini jalan, bukan jalan Ben Borneo. jalan Borneo di sini kan. Di sini tembusnya. Laluan sebab yang jalan besar tadi banyak yang ada laluan besar kan. Cantiknya guys, Banjaran Kroke. Kita sampai di kawasan tinggi lagi lah, cantik. Di sini perkampungannya di dalam, tapi rumahnya jarang-jarang ya guys, sebab tanah persendirian agak jauh, tanahnya berlingkar ya. Ini udah kebunnya udah lingkar. Belum tahu kita ke Bukit Kimanis, ke Ulu Kimanis, kita ke Taman Anak. Ada surau di sini guys. Kita akan mulai menaik. guys kita mulai menaiki gunung ini guys. Di gunungnya kita Bukit. sudah dekat sama gunung ini. Nah, ini kehidupan di Ulu ada juga nih. Ini Jaya Food. Ada nasi tepat. Nanti ke sini. Kalau kamu lapar, kita singgah ke tempat makan nantilah pemandangan yang
di sini adalah dari suku kaum dusun Cina, dan ada juga sedikit Bugis dan suku kaum Brunei. Oleh karena di sini tidak kesesuaiannya untuk bersawah padi, tidak begitu sesuai. Jadi di sini hanya bercocok tanam seperti buah-buahan, durian dan sebagainya, seperti pisang. Dan ini adalah kawasan hentiannya RNR untuk bagi yang nak ke Keningau atau ke Tinem, dia boleh berhenti rehat di situ. Dan di sini tidak kurang hebat ya, di sini juga ada pusat pelancongan seperti sungai. Dia memiliki sungai yang cantik, air yang jernih, tetapi kita tidak ke situ lah ya. Nah, ini pohon duriannya. Ini kawasan rumahnya agak jauh ya, sebab semua penduduk di sini memiliki tanah secara individu. Jadi mereka hanya membuat rumah di tanah masing-masing, di lot tanah masing-masing. Jadi itulah rumahnya. Walaupun penduduknya ramai, tapi kita tidak nampak ramai sebab dia mengikut di mana tapak tanah, maka di situlah dia mendirikan rumah. Jalan ini yang kita selusuri ini, kita menelusuri jalan yang boleh menghubungkan kita di beberapa daerah lagi di negeri Sabah ini, seperti Keningau, Tinem, Tambunan, Nabawan, Suk, dan sekaligus ke daerah Tawau ya. Jalan ini boleh menghubungkan kita sampai ke daerah Tawau. Dan juga jika kita terus masuk ke daerah Nabawan, itulah sebahagiannya salah satu persempadanan antara Malaysia dan Indonesia, yakni Kalimantan. Jadi di sini tidak jauh ya. Jalan Kroke, dan mungkin ini terkenal antara yang terpanjang di Sabah terutamanya, dan juga tinggi ya. Nah, kita tidak tahu berapa ketinggian bukit ini. Mendaki sehingga
apabila sampai, dan kita akan buat sedikit video gambaran Taman Arnab. Sebentar lagi kita akan melihat ya, di sini juga ada perusahaan menanam cendawan ya, menanam cendawan untuk dibekalkan pada penduduk setempat dan juga secara komersial ya. Di sini juga masih ada kayu balak ya, pohon besar kayu balak yang boleh dikomersialkan. Masih banyak lagi. Nah, dulu Kimanis ini antara persaudaraan Kimanis dan daerah Keringau ini dari dulunya memang terkenal dengan kayu balaknya. Dari era tahun 50-an sehingga ke tahun 90-an ya, salah satu pengeluar kayu balak yang terbesar di negeri Sabah adalah Keringau dan Kimanis ya, untuk ketika dulu. Dan jalan ini asalnya adalah jalan untuk serikat-serikat balak untuk mengeluarkan hasil-hasil balak mereka kepada sampai ke kilangnya. Dan sekarang sudah jadi jalan utama semua kendaraan untuk berhubungan antara daerah ya, seperti yang saya katakan tadi, yakni daerah Keringau, Pina, Tambunan, sekaligus dengan daerah Tawau ya. Kita pilih guna jalan yang sama. Dan inilah yang saya maksudkan juga, ini lagi salah satu hentian kecil-kecilan untuk berehat ya. Nanti memandu kulilah, duduk minum, berehat ya. Dan bangunan yang di sebelah kanannya adalah dia kurang jelas dari jalan, tapi itu adalah sebagian daripada rumah-rumah yang untuk penduduk di sini. Selain daripada tanaman durian, buah-buahan, di sini juga terkenal dengan kebun sawit ya. Tapi sawitnya tidak kelihatan daripada jalan utama ini. Ya, kebun sawitnya itu agak masuk ke dalam sedikit. Ini kereta salah satunya seperti transport untuk mengangkat penumpang dari daerah ke daerah ya, yang tadi. Dan di sini juga ya, dan ini ada jungle camp ya. Di sini cuacanya sejuk, tidaklah terlalu sejuk, tapi memang jika dibandingkan dengan daerah lain, apabila kita berada sudah di bukit ini, cuacanya sejuk. Mungkin boleh Anda lihat daripada video ini, jalan ini sudah mulai berkabus. Nah, kabus ini bukan sahaja berlaku pada musim tengkujuh ya. Jika pada sekarang ini 11-19 menit pagi, dia sudah berkabus ya. Ini sekarang ini musim tengkujuh. Tetapi walaupun bukan musim tengkujuh, apabila kita sudah menghampiri puncak gunung, kabus ini tetap ada, lagi tebal daripada biasa, daripada sekarang ini apabila bukan musim tengkujuh. Dan di sini memang berhawa dingin ya. Ini sesuai lah untuk tanaman sayur, buah-buahan juga, dan apa saja tanaman. Tanah dia subur ya di kawasan ini.
kawasan ini juga salah satu pengeluar sayur-sayuran ya di negeri Sabah yang dibekalkan untuk negeri Sabah. Inilah jalan-jalan dia. Jadi siapa yang terlihat video ini dan berhasrat untuk merasainya, naik bukit ini, bukit Penjaran Krukut ini, belilah ya, mencari mana-mana pun ya. Memang setahu saya memang ramai penduduk Sabah memang tahu. Jadi dengan siapapun kita berhubung untuk bertujuan hendak ke sini, insyaallah mereka akan bantu. Karena kita dipahamkan ialah maklum penduduk Sabah ini terkenal dengan ramah mesranya ya. Kira-kira apapun kau, apapun bahasa, apapun kepercayaannya, itulah kehebatannya penduduk negeri Sabah ini. Sudah sampai ya di Taman Arnab yang kita maksudkan. Inilah lokasi dia, salah satunya Taman Arnab yang terdapat di jalan antara Keningau, gimana sih Keningau ya? Kan ada kuda mah. Itu. Tidak ada masuk saya belum masuk ke Lama. Udah. Nah, inilah Taman Arnab ya. Nah, ini itu pun Arnabnya ya. Jadi Iman sedang beri makan, Arnabnya jinak ya. Boleh disentuh. Ya, ini rumah Arnab. Nah, itu lagi ada seekor. Burung merpati. Itu
Itu Arnabnya comel, dia masuk di rumahnya. Oh, dia takut. Ah, sana lagi. Itu burung. Nah, di sini juga ada sile ya. Semalam boleh siwa dia 100 ringgit, dan boleh satu sile ini boleh duduk 5 orang ya. 5 orang. Comel sile dia, cantik. Ya. Ini belimbing apa? Belimbing madu? Bukan. Nah, ini belimbing madu ya, yang terdapat di kawasan ini. Memang tanam sendiri ya, bukan dipajak. Dan tujuan sekarang adalah siapa pengunjung di sini bolehlah datang beli ya. Ya, ini jambu merah. Dan yang ini jambu batu yang bersaiz besar ya. Ini yang terdapat di Taman Arnabnya. Dan ini penjual dia. Nah, ini penjual dia, gerai dia betul-betul di kawasan Taman Arnab ya. Nah, ini gerai dia. Oke. Ini yang pelihara. Oke. Memang sudah dilatih itu. Kita memang dia, ini kan rumahnya, jadi dia jaga rumah aja lah. Ya, yang dalam. Jadi dia jaga berapa? Maksudnya Kalau ada helang yang makan ayam, dia jaga, jadi dia putarkan jadi berulang tidak masuk di sini lah. Iya. sudah tahu waktunya sudah rasa. Tapi ada yang kerja kan, Hmm. tetap setia. Ya. Itu dia punya panas di bawah lah. Oh. Nah, ini sele ya. Hah? Ya lari sudah. Ini sele yang boleh memuat seramai 5 orang ya untuk satu masa. Sewa 100 semalam ya. Sewa dia 100 semalam. Di sini ada 3 buah ya. 3 buah sele. Ini suasana dia. Dia ada bilik air. Dia ada bilik air, ada 2 katil ya. Nanya siapa tadi? Dia ada 2 katil. Ini katil dia. Suasana dia. Ini. Bilik air ya. Memang unik. Cantik. So, ini tempat rehat ya. Ada meja, ada kursi. Dan ini siapa yang nak buat ya, panggang ayam, panggang ikan apa sebagainya, boleh di sini, boleh dibuat ya. Oke.
Taman Arnab ini ya. Oke guys, sesiapa yang berhasrat untuk nak menginap di sini boleh ya, tapi makanan kena sedia bawa sendiri sebab Taman Arnab ini ada KP, cuma KP dia hanya menyediakan makan malam sampai jam 10, itu pun hanya makanan ringan. Jadi yang lain-lain macam keperluan lain sekiranya mau masak ke apakah, Oh, mungkin kalau kamu minta mungkin boleh lah. oke. Jadi macam makanan daging-daging apa yang lain adakah di sini menyediakan atau kita? Tiada. Kalau kamu mau sewa di sini kan memang kasih tersedia, jadi kami boleh kasih sedia memang. Oh begitu. Oke. Jadi oke, terima kasih ya. Cuma boleh sabar dan makan. Kamu pun sakit kah? Oke, sekarang kita turun ya, kita turun daripada Taman Arnab. Kita ikut jalan yang sama yang tadi juga. Siapa yang merasa ke sana? Guys, aku makan guys. Help. Sekarang ini kita menuju ke daerah Kimanis ya. Guys, telinga aku sakit. Aku harus menghadapi ini. Berapa sekarang nih? Lihat bapak saya. Sekarang tepat jam 12 ya. Ya, 12 1 menit. Matahari sudah turun ya. Kawasannya. Guys, di sini sejuk. Dan ada apa ini? Sekali lagi bertemu dengan kabus. Tadi semasa mendaki bukit ini memang kabut, jadi kita turun kabus. Walaupun di bahagian lain nampak cerah sebetulnya, tapi dengan keadaan sudah menunjukkan jam 12 ini, di kawasan ini nampak sedikit gelap, mendung. Bukan mendung kena hujan, tapi memang suasana dia berkabus ya. Inilah suasana dia di sini. Di sini kita sebetulnya kalau dalam video mungkin tidak nampak, tapi dengan mata kasar kita boleh nampak sebahagian daerah kawasan daerah Papar, Kimanis daripada pandangan daripada atas bukit ni ya. Pandangan dari atas bukit itu. Itu yang nampak rata di bawah itu adalah daerah Kimanis. Ya. Itu sebagian pemandangan daripada daerah Kimanis. Yang nampak hijau gelap itu lautan. Ya, itu lautan, Laut Cina Selatan. Itu bukan kegelapan pokok atau daun-daun, tapi itu kegelapan penahan lautan ya. Dan yang
Tagal lah. Tagal. Sekarang Maksud Tagal ini di mana ikan itu dipelihara tetapi bukan di dalam kolam atau di dalam akuarium. Ya. Tagal ini kita pelihara ikan, dia pelihara ikan di sungai ya, di sungai. Bahasa Tagal ini adalah bahasa daripada suku kaum Dusun. Ya, itu Tagal ya. Itu signboard dia. Dan ini kawasan kampung-kampung perumahan perkampungan kecil di kawasan Tagal. ini panjang nih. Coba ayo bukan. Kita tanya dulu pengusaha Tagal ini, apa ada dia benarkan kita masuk atau tidak ya. Buka kah? Buka. Ini kawasan Tagal kan? Masih tutup. Oh. Nah, belum dibenarkan lah. Jauhkah sungainya dari atas? Boleh tinggal lah sampai situ. Jangan saya dia gigit saya. Oke, kita sekarang ya. Hah? Bungawan? Ya belum. Oke, kita sekarang sampai di kawasan Tagal. Tetapi buat masa ini ya belum dibenarkan, dan apa yang kita nampak, kita dari atas ini ya mungkin boleh nampak sedikit sungai ini ya, itu kawasannya dan cantik kawasannya ya. Dia juga ada sedikit kolam ikan. Oke.